ลือกความมั่งคั่งเลือกกองทุนรวมจาก Asset Plus ตลาดตราสารหนี้จีนมีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลกมีมูลค่าอยู่ที่19 ล้านเหรียญสหรัฐและยังมีความสามารถเติบโตอย่างรวดเร็วสัดส่วนนักลงทุนต่างชาติยังมีไม่มากทำให้มองเห็นโอกาสในการเติบโตจากการไหลเข้ามาของเม็ดเงินจากต่างชาติเปิดมุมมองการลงทุนในตราสารหนี้จีนโดย AXA Investment Managers ซึ่งเป็นบริษัทจัดการการลงทุนและให้บริการด้านการลงทุนในทุกสินทรัพย์ระดับโลก China is the world's second largest fixed income market at around US $17 trillion in size, balanced among government bonds, policy banks, and diversified corporate credit. And China's fixed income market is still fast growing. Its high nominal government bond yields, significant relative value in credit spreads, and diversification benefits of RMB exposure in hard currency portfolios may enhance performance. Size, growth, yield, relative value, and diversification can all benefit global strategies. For example, high government bond and policy bank yields at A1, A+ ratings means less credit risk is required to achieve yield targets. China's bond markets also include offshore USD and CNH issues, which often offer higher yields compared to onshore counterparts and can provide an additional alpha source. Rising rates could result in significant losses in long-duration bond portfolios. Therefore, relatively high yields in Asia are not sufficient to cushion an environment of a rapid rise in rates. A short-duration bond may not only outperform, but may also help to minimize capital losses during a period of rising rates, where it may help limit downside performance. China has joined the global battle against climate change by making an ambitious pledge to reach carbon neutrality by 2060. Its green bond market is developing to support a transformation that will require hundreds of trillions in new investments. It is already home to the world's second largest green bond market, with annual issuance frequently topping the league table since 2016. More importantly, it offers higher yields and shorter duration compared to global peers. ตลาดตราสารหนี้จีนนอกจากมีความน่าสนใจแล้วยังนับเป็นจังหวะดีที่น่าเข้าลงทุนทั้งตราสารหนี้สกุลเงินหยวนในประเทศจีนและตราสารหนี้จีนที่ซื้อขายในต่างประเทศด้วยสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐผ่านหนึ่งในผู้จัดการการลงทุนรายใหญ่ของโลกอย่าง UBS Asset Management ที่เชี่ยวชาญด้านการลงทุนทั่วภูมิภาคเอเชียโดยเฉพาะประเทศจีนHi, my name is Jamie Tay. I'm the investment specialist for Asian fixed income. Today, I'd like to share some notes on the China onshore RMB bond and China offshore US dollar high yield markets. These two bond markets combined can help with your challenge in looking for yield. China bonds offer investors regular income that is higher than those from developed bond markets. Income for China high yield is particularly attractive and offers good risk-adjusted returns. However, new regulations in some sectors in China over the last few months have caused some investors to be wary of Chinese assets. Adding to this was the government's effort to de-risk the real estate sector. Property developers were strongly encouraged to cut debt levels and were unable to easily access funding. This impacted weaker names such as Evergrande, and weaker sentiment affected other China high-yield names. These de-risking regulations were already put through in the last few years, and there was also a key policy announcement in late 2020. The regulations have good intentions to curb property developers over aggressive expansion. In the longer run, these policies will improve the overall credit quality of the real estate sector and is good news for investors. So now is an excellent entry point for investors with a longer time horizon, for those who can look beyond the present volatility. And we've indeed seen some large global investors continuing to invest in both China onshore and high-yield bonds. Institutional investors are also shifting their allocations, resulting in significant inflows into China bond solutions. This is only just the beginning. These days, institutional investors and wholesale investors are regularly asking us for information and teach-ins on China bonds. The investment case for China remains strong as it opens up its market to the world.
คว้าโอกาสรับผลตอบแทนจากตลาดตราสารหนี้จีนทั้งหมดนี้ผ่านกองทุน ASP-CHINABOND จากบลจ. Asset Plus ASP-CHINABOND ถือเป็นการร่วมมือครั้งสำคัญระหว่างบลจ. Asset Plus กับบริษัทการชั้นแนวหน้าของโลกอย่าง UBS Asset Management และ AXA Investment Managers ซึ่งทั้ง2บริษัทจัดการนี้เป็นบริษัทจัดการชั้นนำของโลกนะครับมีสินทรัพย์ภายใต้การบริหารมากกว่า1 ล้านล้านเหรียญสหรัฐแล้วก็มีความเชี่ยวชาญชำนาญนะครับในการบริหารตราสารหนี้นะครับและโดยเฉพาะตราสารหนี้ในประเทศจีนซึ่งต้องบอกว่ายังมีศักยภาพที่เติบโตมากนะครับทั้ง2บริษัทจัดการก็มีทีมงานบุคลากรผู้จัดการกองทุนนะครับที่มีความรู้ความชำนาญแล้วก็มีประสบการณ์การลงทุนในประเทศจีนมากกว่า20 ปีในปัจจุบันเนี่ยนะครับการปรับสัดส่วนเนี่ยสามารถทำได้โดยผู้จัดการกองทุนในไทยนะครับทางบลจ. Asset Plus เรามีทีมผู้จัดการกองทุนที่จะคอยปรับสัดส่วนให้นะครับตามมุมมองหรือตามโอกาสการรับผลตอบแทนแต่ในปัจจุบันเนี่ยเราเลือกลงทุนในกอง UBS China Fixed Income 50% ในส่วนของ UBS China High Yield Bond Fund 25% แล้วก็ AXA World Fund China Short Duration Bond อีก 25% กองทุนนี้ก็เหมาะกับนักลงทุนที่คาดหวังผลตอบแทนในระดับปานกลางนะครับรับความเสี่ยงได้ในระดับปานกลางที่สำคัญต้องมีความเชื่อมั่นในศักยภาพการเติบโตของประเทศจีนรวมถึงตลาดตราสารหนี้ของประเทศจีนในระยะยาวด้วยครับผมเชื่อว่าการร่วมมือกัน3 บลจ.ที่กล่าวไปเนี่ยจะสร้างผลตอบแทนนะครับให้กับนักลงทุนที่สนใจการลงทุนในตราสารหนี้ประเทศจีนได้เป็นอย่างดีครับมอบโอกาสสร้างผลตอบแทนพร้อมรับการเติบโตผ่านการลงทุนในตราสารหนี้จีนกับกองทุน ASP-CHINABOND ติดตามข้อมูลข่าวสารหรือรับหนังสือชี้ชวนได้ที่ Asset Plus Fund Management โทร 02-672-1111 ผู้ลงทุนโปรดทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุนกองทุนมีนโยบายป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนตามดุลยพินิจของผู้จัดการกองทุนซึ่งผู้ลงทุนอาจขาดทุนหรือได้รับกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนหรือได้รับเงินคืนต่ำกว่าเงินทุนเริ่มแรกได้